ini ya, ganti NVMe-nya yang dari PC itu kita ke laptopnya ya, laptop Asus kilat ini ya, kilat apa tipenya lupa, 3 kita coba buka ya baut-bautnya. Satu, dua, wah ini mah ini wah nggak bisa obengnya obeng kembang belimbing ya. Kita cari di channel dulu deh. Oke, kita beli dulu, kita rapikan dulu aja dulu ya yang ini PC-nya kita rapi. Oke, kita bongkar, kita buka. Pakai BlueStack juga. Bentar. Kita cungkil, tek gitu, pelan-pelan memutar ya, memutar. Masih ada satu lagi bautnya belum dibuka. Kita dulu. Nah, sudah. Selesai. Oke, kita ingin lagi ya. Tek gituin ya, pelan-pelan. Nah, sudah kebuka, ya. Oh iya Li, nggak ada Li, tempat memorinya nggak ada slotnya. Iya Pak. Wah, berarti beli laptop ini cuma ya, sayang ya. Tuh, cuman NVMe nya doang. Ini baterainya dicabut dulu nih kalau mau. Iya, slot RAM-nya nggak ada. NVMe nya bisa. Berarti jeleknya itu. Ini pasalnya debunya kotor nih, bersihin kalian ya. Kipasnya sih keren, 2 mantep. Ini menang kipas sama ini doang, sama LED nya ya, AMOLED. Sayang banget ya. Ini solderan tuh onboard. Ini AMD, kalian punya ini AMD kalau nggak salah ya. Kalau yang Intel enggak kayaknya ini. Sayang ya onboard begini ya. Padahal ituan tuh apa, memori ya harusnya sih idealnya harusnya bisa ya. Bisa di upgrade, ada slot lagi satu gitu. Bukannya onboard gini, kalau onboard gini
sayang gitu. Sama cuman berapa, 8 giga 8 giga doang ya. Rontok li itunya li, ininya dudukan itunya rontok. Ringkih banget ya, kayak lapuk ini. Ya kita angkat, coba kita angkat ya. Pasannya kering semua tuh, debuan kering pasannya. Bentar kita bersihin dulu. Udah bersih nih, udah bersih. Udah bersih ya, udah bersih. Ini tinggal udah dikasih pasta ini bapak lo. Oke, ntar kalau nih nggak bisa berarti ini dilepas dulu nih pendingnya. Udah bisa dibongkar. Kalau bisa dibongkar, takutnya kalau nggak dilepas, takutnya tutupnya, tutup casingnya ya, cover laptopnya itu nggak pas, nggak muat karena kan munjung gitu itunya ya. Ini dipautin lagi silangnya, biasa kalau untuk ini dia silang. Nah, udah ya. Jangan masuk full, setengah aja silang. Silang aja ya. Silang.
Kecil banget, gelap agak susah. Kalau Iya. speknya di laptop Speknya kentang. Bisa ke monitor. Ya udah deh. kalau prosesor itu takutnya kalau ganti prosesor malah nggak bisa juga takutnya. Prosesor. Mau coba ituin jualin itu. Enggak, prosesor sama motherboard, Li. Bukan prosesor aja. Motherboard sama prosesor satu set. Kagak bisa gitu. Kan di situ memori enggak ya? Kalau yang saya lihat di forum memori enggak. Lumayan, harganya parah banget. Iya. Mau nggak mau itu dijualin ya? Jual dulu. Kalau nggak dijualin, itu ya kan? Nggak apa, sayang banget ya. Jadi ini udah bersih. Dan ini kita pasangin lagi sebentar, saya close dulu, bikin kabelnya dulu ya. Pasang dulu ya, ngetes dia pakai yang NVMe yang ada zinc fan-nya itu, alhamdulillah bisa ketutup ya back covernya ya, berarti kompatibel juga ya, bagus. Adapter ROG. Oke, itu jalan tuh, udah oke tuh. Oh, satu dulu, kita baterainya kita pasangin lagi. Oke. Ya Ryzen ya, sayang ya, nih Asus ini Ryzen dia nggak bisa di upgrade RAM-nya. Ryzen 5 lah, 5000 series. Intel yang bisa di upgrade ke RAM biasa. Oleh ya, ini thermalpad-nya dipakai buat RAM yang punya ini ya, NVMe yang bawaan dari laptopnya. Kita ini kan pasangnya ternyata bisa ya, nggak nutupin. Oke, gitu aja. Tinggal kita, baterai udah kita konektor, udah kita konekin lagi, tinggal kita pasang lagi. Udah bersih, udah bersih. Oke, konektornya udah semua udah mantap, tinggal kita tutup casingnya ya. Oke, gitu aja. Udah oke, kita cek lagi ya, konektor udah bagus. Pas ini pak thermalpad dari yang lama, NVMe lama, bawaannya kan dilepas ganti yang dari PC, ini udah ada zinc fan-nya. Ini memorinya dikasih thermalpad biar nggak panas. Oke, gitu aja. Ini jangan lupa ya, ininya panjang, yang panjang untuk di engselnya LCD 3 panjang semua, terus yang di sini yang di tengah 2 panjang juga. Nah, yang ini baru nih, yang di bawah. Nah, yang di bawah ini cover dia pendek, 4 baut ya, 4 baut pendek semua. Ini bautnya udah nggak ada yang lebih ya, yang lebihnya cuman yang tadi itu apa, untuk yang NVMe nya kan, yang bawahnya kan ada bautnya tuh, itu lebih dari baut itu jadi. Oke, gitu aja, udah mantap.
tinggal kita tes lagi, tes nyala. Nah, ini baut dari NVMe nya 512, satu keping doang, satu memori tuh. 512 ini Western lah, merek Western 512 ya, Western digital. Oke, gitu aja, kita tes dulu nanti. Ada bed sektornya kan, Altis Sentinelnya ya kan, ingat gak? Iya kan, kalau mau beliin gituan aja yang saya bilang itu. Nah Li, passwordnya Li. Oh, ini aja. Ini bawaan tuh, banyak banget. Nggak punya apa Li, begini. AMD PGA-nya doang yang keren Li. Ini coba kalau RAM-nya yang masih ada satu slot ya, enak banget nih. AMD itu memori onboard 8 GB, prosesornya Ryzen seri 5000 ya. NVMe-nya 1 tera, bener 1 tera ini, yang 1 tera. Balista. Keren sih. Main lah, Li. Keren banget ini. Ini kalau di sini keblokir gak? Kalau main di sini nggak keblokir ya? Coba dah. Tes aja. Udah mantap ini. Pas dibuka, wow. Ini wifi udah connect ya nih? Konekin hotspot aja. Apa namanya? Masukin aja. Dia ngupdate driver, buat ngupdate drivernya dia.